ni tabang hi mit phalou beh na ve. Kei jong hiche chun ka lungthim a hin la khat na hung ging e. Hiche la chu. Na touna gari a Hamjang phan lang. Ka ho vang. Lungset chang lou jen e. Touna gari a Hamjang phan lang. Conductor ho lungset vang chang lou jen in bol. China cycle bus touna nona. Na sunna hostel kisu hinam. Headmaster pa man pha ka the. Sinu, I love you. Sinu, I trust you. Mihem a dinga transform-in ti chu. Transform-in. Langkhat a chu kisei le Petromax. Interview chu hin sagi jep ding kating. Hindi la khat hin sang e. Music jao louvin. Handle pen pat thua jong koi thei jing ahi. Hindi la hi dil la hi baha. Ei pao a thong kisa hile. He, he til, dal ka a kikha. Phalbi lai le sing, nipi lai le chu. Ni an sai. Ipi ti ham, ipi ti ham o. Ipi ti ham o. Pasal pa, angaina ahi. Angaina ahi. Ti chu part two ahi. Part one a sei le. Mulang gama kisil lou a lha ni lha thum jeng ahi. Andol pe hi tal jeng ahi ta ne. Chang min hausa na golang kha kha. Hiche va hi kisil ding kahung kahin tin. Tui kisukohna a kihe kal se chu tal lha jou ding ahi. Ukunoi mi kavet le dam lou kahi ukunoi a kachop lut. Andol pen hi uku chunga kan tah ro. Kanoi a chu kakisil a hile. Nungah thum le li hi ahung e. Koi ja chilai lampi lai tah hi jia koi hi nange. Adap te ta bou ya. Siang kakisil chai chai. Kakisuhlhah lam chu kahet lou e. Nungah ho nung chu kahin del kigu na hile. Hichan tui a pat a hichan kahung doh, kakong gei ahung doh doh hin. Noi lang pa chu kavet na hile. Apha lam he hi. Nungah hung kithei keiho chu kavet na hile. Mol kang khat hung tin akhai u. Kal le pha ngai lou ta. Hiche va chu kapoh net behseh a. Andol pen ti la hi kahin thip doh ahi.